bulan cinto tajalin dulu. Bang Udin. Duo talago siap iko. Oi. Jadi dah, oh, Kang Kipor nyo karaia lah, cak lah. Kak Gina. Sudah ko duo talago, Bang. Aman. Kak Regina. Acak salah sekali dah. Aduh, dingin. Ini nah, kalau dah sumber, ini mati dia. Ini lah, iyo, iyo. Nah, iyo, Mak. Oh, Dojang kami di apo? Ya, ya, ya. Tidak. Ngomong, sorry nggak? Sorry nggak? Eh, sorry. Dulu sekali nak tenang pun itu. Duh, duh, duh. Guys, selimut satu berdua ya, guys. Ini bayi bobok. Bayi. Bayi bobok. Kak, kak. Anak bayi bobok. Ade Putra di kuah. Anu mau di bobok. Sampai di sini. Di Lembang, di Lembang, Lembang Bandung. Di Lembang. Itu perang air. Bandung. Lah itu duo talago lagi kok ya. Kurang Lembang tu. Ke Parak Kayu. Parak Kayu juga suka. Parak Kayu. Lembang, Lembang. Lembang begini. Lembang lah siko ko. Tengok je Lembang Bandung dingin. Eh, Parak Kayu. Ya. Parak Kayu ni, Mak. Hah? Parak Kayu. Ya, Lembang Parak Kayu. Iyo, di nagari Koto Laweh je siko ko. Ya. Ya, ya. Masuak Koto Laweh je. Masuak Koto Laweh je siko. DJ agak sayang ni. DJ, DJ. Minta lah, bialah lamo lambek nanti juo, dak ado doh. Sawer, sawer. Dak ado itu doh. Sawer, sawer. Tigo talago. Ya? Siang hari? Tigo talago. Jadi. Sebut bintang aja. Sama tu, sama tu. Jangan ada kakak di depan tu. Wah, lalu ada manu sih nah, tinggi garap. Lamak mano ini? Iya, lamak lah, lamak mano lah. Masuk lah lagi. Eh, ancak di bawah kalian bagoyang, biar dia duduk, dia goyang di ateh, biar dia goyang. Di bawah. Iyo. Goyang samo-samo. Jadi dah. Dia basuruah ba-DJ, anak dak bakasuah doh dah. Tu anak lah banyak, siko mamanyo ka tagak. Patuah sajo anak. Jadi amaknyo badendang, basuruahnyo mangasuah. Lah, lah, lah. Iya, manonton lo, guys, kencang ambiak lagi lo. Iya. Om, terima kasih sudah, Om. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ah, parak kayu. Parak kayu.